Allah telah pun memberikan tuan-tuan dan puan-puan yang hadir pada malam ini. Yang pertama adalah dihapuskan dosanya. Yang kedua telah diberikan ganjaran seperti mana dia telah bangun pada waktu separuh malam. Hadis yang diriwayatkan oleh Nabi SAW dalam hadis riwayat Muslim nombor 651, man salla salatal isya'i fi jama'atin faka'annama salla nisful lail. Barang siapa yang mendirikan salat salat isya berjemaah di masjid, maka dia telah diberikan seolah-olah ganjaran seperti mana bangun beribadah pada separuh malam. Wa man salla salat subhi fi jama'atin, dan barang siapa yang salat subuh secara berjemaah di masjid, yakni faka'annama salla laila kullah, dan barang siapa yang salat subuh secara berjemaah di masjid, maka dia akan mendapat ganjaran seolah-olah dia berdiri salat pada waktu malam secara keseluruhannya. Itu untuk ganjaran yang Allah telah berikan setelah kita bersalat jemaah fardu isya sebentar tadi, walaupun saya agak lambat. Yang kedua, hadis yang memberikan ganjaran untuk pengampunan kepada kita pada malam ini, hadis yang disebutkan oleh Al-Imam Muslim nomor hadis 164. Nabi SAW bersabda, innal abda idza qama yusalli utiya dhunubihi. Sesungguhnya setiap hambaku yang bangun mendirikan salat, yakni satu salat daripada salatul maktubah, salat yang fardu, utiya dhunubihi ala ra'sihi wa atiqaihi, maka akan dikumpulkan segala dosa-dosa yang dia telah lakukan selama 24 jam itu, start daripada kepala dia, atas kepala sampailah kepada bahu dia. Fakullama idza raka'a aw sajada, maka setiap kali hamba ini rukuk ataupun sujud, maka tasaqatat anhu, akan digugurkan, dihapuskan segala dosa-dosa yang kecil yang dia lakukan selama diberikan kehidupan ini saat dia melakukan rukuk ataupun sujud. Dan hadirin dan hadirat rahmati Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah juga Allah mengumpulkan kita setelah memberikan kita maghfirah, keampunan, setelah memberikan kita ganjaran yang besar. Maka dalam satu hadis dalam kitab Riyadhus Salihin di jilid yang pertama nomor hadis 1022, Nabi SAW bersabda, ma min ijtama'in qaumin fi baitin min buyutillah yatluna alaihimul kitab Allah wa yatadarasuna bainahum illa nazalat alaihimus sakinah wa ghashiyatuhumur rahmah wa haffathumul malaikah wa dzakarahu fi man 'indah. Hadis ini cukup masyhur yang disebutkan oleh beberapa ulama-ulama yang muktabar, yang menerangkan tentang kelebihan orang yang berkumpul berada di rumah Allah Subhanahu wa taala. Apa makna hadis ini? Nabi SAW bersabda, barang siapa yang datang ke rumah Allah, berkumpul di rumah Allah Subhanahu wa taala, dia datang ke rumah Allah ini tidak lain dengan tidak bukan hanya untuk mempelajari satu ilmu kebaikan ataupun memperdengarkan bacaan-bacaan Al-Quran, mendengarkan hadis-hadis Nabi SAW. Maka orang ini, kata Allah, kata Nabi, akan diberikan ganjaran oleh Allah, nikmat oleh Allah adalah as-sakinah, ketenangan jiwa dan kerehatan minda. Tuan-tuan rahmati Allah Subhanahu wa taala, pada malam ini cas saya tidak berapa kuat. Saya punya bateri tidak berapa penuh di cas. Sebabkan semalam sudah habis cas melawan ikan yang besar, tidak naik-naik ikannya. Jadi saya punya bateri malam ni agak 40% lah. Jadi saya punya suara bercakap pun tidak berapa tinggi. Saya mohon doa agar Allah Subhanahu wa taala memberikan saya kekuatan
untuk terus memberikan perkongsian kepada tuan-tuan dan puan-puan yang hadir pada malam ini, dan memberikan saya ketenangan jiwa, kerana jiwa saya sekarang ini sedang berada dalam keadaan yang gusar, risau dan kacau, sebab masih lagi terngiang-ngiang ikan yang tak naik-naik semalam tu. Tidak ada lagi persiapan tentang perbicaraan untuk membahaskan tajuk kita pada malam ini. Mudah-mudahan dengan ilham yang Allah berikan kepada saya, berkat perkumpulan kita di rumah Allah ini, Allah berikan kita perkumpulan yang akan diberikan ketenangan jiwa, kerehatan minda, hilang daripada semua masalah-masalah yang ada di dunia, di luar daripada masjid. Tuan-tuan, ramai manusia pada hari ini, mereka mencari ketenangan jiwa, kerehatan minda itu bukan dengan syariatnya Allah. Mereka mendapatkan ketenangan itu dengan cara melakukan perkara yang bertentangan dengan syariat Allah. Ada di antara manusia yang sanggup menghabiskan duitnya, membeli dadah dan sebagainya, semata-mata untuk menjadikan tenang hati dia, rehat minda dia. Ada di antara kita yang menghabiskan masanya untuk pergi ke laut. Bukan nelayan lah, nelayan itu memang kerja. Pergi ke laut untuk melihat ciptaan Allah, mendapatkan ketenangan jiwa. Jauh-jauh dia pergi laut, hasilnya pun tidak ada, mungkin ikan tak naik. Tetapi satu janji Allah Subhanahu wa ta'ala khusus kepada orang yang datang di rumah Allah ini, Allah pasti memberikan ketenangan jiwa kepada kita, hilangkan semua keserabutan minda yang pernah kita hadapi selama ini. Tidak ada lagi orang yang datang ke rumah Allah, duduk di rumah Allah ini, dia akan menjadi panas, ataupun dia akan rasa tidak selesa. Tidak ada. Dia akan dapatkan as-sakinah, satu nikmat yang tidak diberikan melainkan hanya datang di rumah Allah, duduk mendengar kalimah-kalimah Allah, duduk mendengar hadis-hadis Nabi SAW. Itu yang pertama daripada hadis ini. Yang kedua daripada hadis ini, Nabi SAW bersabda, wa ghasyiathumur rahmah. Yang paling mahal sekali, Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan kita rahmat, mengurniakan kita rahmat kasih sayang kepada orang yang hadir di rumah Allah. Yang mana rahmat ini bertepatan dengan sambutan ataupun malam yang kita adakan ceramah ini, iaitu malam Rajab, malam yang disebut sebagai malam ataupun bulan yang suci, bulan yang hurum, bulan yang Allah muliakan. Kerana apa? Kerana Rajab itu sendiri berasal daripada perkataan tarajjaba, dan juga diambil daripada perkataan ta'azzama, dimuliakan. Allah memuliakan hamba yang berada pada bulan Rajab dalam keadaan dia beriman dan bertakwa. Allah memberikan rahmat. Asal perkataan Rajab itu diambil lagi daripada perkataan asabun, makna dia mengalir. Apa yang mengalir? Rahmat dan kasih sayang Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan, bayangkan duduk sahaja di rumah Allah, Allah memberikan rahmat kepada kita. Duduk pula pada bulan yang dimuliakan Allah, yang diberikan lagi rahmat Allah. Berapa banyak rahmat dan kasih sayang yang Allah telah berikan kepada kita, yang akan membuka pintu syurga untuk kita masuk syurga Allah Subhanahu wa ta'ala. Ramai manusia pada hari ini, mereka beramal ibadah, mereka melakukan perkara kebaikan, mereka bersalat, mereka berzakat, mereka berpuasa, mengharapkan syurga Allah. Tetapi kata Nabi SAW, sesungguhnya semua daripada kamu tidak akan masuk syurga dengan amalan yang kamu kerjakan selama kamu hidup. Allah berikan kita 80 tahun kehidupan, umur yang panjang untuk kita melakukan ibadah istiqamah, tidak pernah lepas daripada baca Al-Quran dan sebagainya. Tapi tuan-tuan, amalan istiqamah yang kita lakukan itu pun belum boleh menjamin buka pintu syurga Allah Subhanahu wa ta'ala. Bukan juga dengan tangan yang selepas salat kita buka pintu syurga, tutup pintu neraka. Tidak, tuan-tuan. Kalau dengan amalan pun tidak mampu untuk buka syurga, salat pun tidak mampu buka syurga, siapa kita mau buka-buka tangan saja untuk buka syurga Allah Subhanahu wa ta'ala? Tetapi kata Nabi SAW, yang akan menjamin kita masuk syurga adalah dengan rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala, yang mesti kita cari,
yang mesti kita dapati dia, yang mesti kita usaha untuk mendapatkan rahmat ini. Maka pada bulan Rajab, bulan yang disebutkan bulan yang hurum, Allah sebut dalam surah At-Taubah ayat yang ke-36, Inna iddata indallahi isna asyara syahran fi kitabillah. Sesungguhnya bilangan bulan di sisi Allah itu ada 12 bulan yang telah tertulis pada kitab Allah, yakni Al-Quran. Yauma khalaqas samawati wal ard, pada hari yang Allah telah menciptakan bumi dan juga langit dan juga alam semesta ini. Minha arba'atun hurum, di dalam bulan-bulan itu ada 4 bulan yang disebut sebagai bulan haram, bulan yang telah Allah sucikan, bulan yang telah Allah muliakan, bulan yang telah Allah agungkan. Dan barang siapa yang beramal dalam bulan-bulan 4 ini, maka Allah akan melipat kali gandakan pahala dia dan akan menghapuskan dosa-dosa dia. Tuan-tuan rahmati Allah Subhanahu wa taala, manusia mana sahaja yang tidak memerlukan rahmat? Manusia mana sahaja yang tidak mahu berkat daripada Allah? Apabila Allah memberikan satu bulan, yakni satu ketetapan masa kepada kita, maka kita sebagai orang yang sentiasa melakukan dosa. Innakum tukhti'una bil-laili wan-nahari, sesungguhnya manusia ini sentiasa melakukan dosa, kiang malam, pagi, petang, bergelumang dengan dosa. Maka kita sepatutnya wajib mencari kasih sayang Allah, cari ampunan Allah, cari berkatnya Allah pada bulan yang Allah tetapkan masa dia. Masa ini Allah, para ulama mengatakan masa ini umpama pedang. Kalau masa itu tidak digunakan dengan sebaiknya, maka masa itu akan memakan diri kita, yang menyebabkan diri itu tidak ada hasil apa-apa. Begitulah pedang. Walaupun pedang itu diasah setiap hari, dikasih tajam setiap hari, dicuci, dibasuh, tapi kalau tidak pandai jaga pedang itu, cara menggunakan dia pun tidak pandai, maka dia akan makan tuan dia. Dia akan bunuh tuannya sendiri. Begitulah masa yang Allah berikan kepada kita pada bulan Rajab ini, bulan yang hanya setahun sekali Allah berikan kepada kita untuk mendapatkan rahmatnya Allah, untuk mendapatkan keberkatannya Allah, untuk mendapatkan maghfirah, keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Nabi sendiri sebut antara kelebihan-kelebihan yang berlaku dalam bulan Rajab ini adalah Isra wal Mi'raj. Isra wal Mi'raj, di mana Nabi SAW sendiri naik meminta diberikan khusus fardu salat daripada Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi, dan turun memberikan kepada kita yang kita amalkan pada hari ini. Tuan-tuan rahmati Allah Subhanahu wa taala, maka itulah kaitan antara rahmat yang disebutkan dalam hadis yang pertama. Apabila kita duduk di majlis ilmu, Allah akan memberikan rahmat. Bersempena dengan bulan Ramadan, bulan Rajab lagi, Allah memberikan lagi kita rahmat dan kasih sayang untuk kita masuk syurganya Allah Subhanahu wa taala. Tapi kena ingat tuan-tuan rahmati Allah, kuncinya memang syurga. Kunci untuk buka syurga itu memang rahmat. Tetapi syarat untuk kita dimasukkan ke syurganya Allah adalah dengan iman dan takwa yang kita ada selama kita hidup. Yang dirahmati Allah, tuan-tuan dan puan-puan, menyebutkan tentang iman ini, ada satu hadis yang diriwayatkan oleh Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Disebutkan sahabat-sahabat yang terdahulu ini, apabila masuk sahaja bulan Rajab, belum pun masuk bulan Rajab, 6 bulan sebelum bulan Ramadan, mereka akan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, bahkan beribadah dengan bersungguh-sungguh agar mereka dipanjangkan umur, dimurahkan rezeki, boleh sampai kepada bulan Ramadan. Dan setelah habis 6 bulan daripada Ramadan itu, mereka pula minta 6 bulan seterusnya, agar amalan yang mereka lakukan selama 6 bulan ini berterusan dan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Inilah iman. Inilah iman yang perlu kita capai dalam kehidupan kita. Apabila masuk sahaja bulan Rajab, masuk sahaja bulan Sya'ban yang akan menemukan kita dengan bulan Ramadan, maka yang perlu sekali kita bawa
yang perlu sekali kita semai, yang perlu kita tuai adalah iman kita, tuan-tuan rahmati Allah Subhanahu wa taala. Dalam keadaan kita beriman, antara nikmat yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada manusia hari ini adalah Islam dan juga iman. Al-jalailun ni'am, sebesar-besar nikmat yang Allah berikan daripada sifat Ar-Rahman Ar-Rahimnya adalah Islam dan juga iman. Namun yang malangnya, manusia pada akhir zaman kini, berapa ramai yang boleh mengamalkan Islam secara sempurna, berapa ramai yang boleh mengamalkan iman, menjadikan iman sebagai teras kehidupan dalam kehidupan mereka. Berapa ramai manusia yang hidup pada akhir zaman kini hanya bertopengkan Islam, tetapi iman mereka tidak ada. Hanya bertopengkan sebagai orang yang menganut agama Islam, tertulis di IC-nya Islam, tertulis di surat lahirnya Islam, tetapi nilai imannya tidak ada untuk dia jumpa dengan Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan yang kosong. Inilah satu fitnah, satu musibah yang besar, tuan-tuan. Kita kena ingat, apabila Allah Subhanahu wa taala menyebutkan iman dalam Al-Quran, Allah mengkaitkan dua perkara. Yang pertama disebutkan dalam surah. Ini kalau ada apa? Anda refresh balik, dia akan lupa lah. Allah sebutkan dalam surah Al-A'raf di ayat yang ke-36, walau anna ahlal qura amanu wattaqau. Kalaulah sekiranya ada penduduk ahli kampung itu beriman dan bertakwa. Makna dia, yang pertama Allah kaitkan iman ini dengan takwa. Di ayat yang ke-6 dalam surah At-Tin, Wat-Tini Waz-Zaitun, yang ke-6, illal ladzina amanu wa 'amilus salihati falahum ajrun ghairu mam. Yang kedua, kebiasaannya Allah mengkaitkan iman ini dengan amalan saleh. Persoalannya sekarang, berapa ramai manusia yang hanya beriman kepada Allah tetapi tidak ada takwa dalam diri dia. Persoalan yang kedua, berapa ramai orang yang mengaku sebagai Islam, yang ada iman dalam diri dia, walaupun sekecil-kecil iman, yakni kalimat la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, tetapi tidak ada nilai amalan saleh dalam kehidupan dia. Maka inilah perkara yang kita perlu ubah untuk kita masuk pada bulan Ramadan. Para ulama mengatakan bulan Sya'ban, bulan Rajab, Sya'ban, Ramadan ini diumpamakan seperti mana bulan untuk menuai buah, menanam buah. Bulan yang pertama adalah bulan untuk kita tanam buah kita, kita bibik buah kita baja buah kita. Bulan yang kedua itu adalah bulan untuk kita membersihkan buah yang kita telah tanam tadi. Dan bulan yang ketiga itu adalah bulan yang mengumpul ataupun mengutip hasil dan juga mahsul yang telah kita tanam daripada buah yang pertama tadi. Maka inilah kaitan dia dengan bulan yang Allah Subhanahu wa taala berikan khusus kepada kita. Rajabnya, Sya'bannya, Ramadannya. Bulan yang Rajab, Allah jadikan bulan Rajab untuk kita membuahkan ataupun menanam satu amalan saleh, menanam satu amalan takwa sebagai asas untuk kita beriman. Setelah kita beramal saleh, setelah kita melakukan amalan saleh, kita memperbanyakkan zikir, kita memperbanyakkan sedekah, maka bulan yang kedua, bulan yang disebut sebagai bulan pembersihan, banyakkan dengan istighfar, menyebut ataupun memohon ampun kepada Allah yang dimulakan bibitnya daripada bulan Rajab. Dan bulan yang ketiga, masuk bulan Ramadan, kita akan nampak satu hasil mahsul yang luar biasa yang tidak ada pada tahun-tahun yang sebelumnya. Tuan-tuan, sampai bila tuan-tuan mau beramal secara mendatar? Kita punya kehidupan, kalau daripada tahun 2000 pakai kereta kancil, mesti tahun 2010 mau pakai kereta yang mewah sikit, mungkin pakai kereta yang besar, Vigo dan sebagainya. Mungkin tahun 2020 kita mau kereta Ferrari dan sebagainya, walaupun tak mampu dibeli. Itu benda yang materialistik, manusia perlukan. Apatah lagi amalan kita, mestilah ada tingkatan-tingkatan dia untuk menentukan iman kita yang bagaimana. Karena iman ini dia ada 5 peringkat al-maratibul iman yang disebutkan dalam kitab Safinatun Najah.
Di halaman yang ke-34, al-maratibul iman khamsatun. Maratib ataupun peringkat-peringkat iman ini ada 5. Yang pertama, iman yang paling bawah, iman iman taklid, iman yang ikut-ikut, iman yang suasana. Ada bulannya baru dia mau pergi cari masjid. Ada masuk bulan Ramadan baru mau ambil Quran. Masuk bulan hari raya baru sibuk mau bayar takbir. Masuk bulan puasa baru sibuk mau pergi masjid. Dia punya iman masih iman yang di bawah. Maka ulama mengatakan sekiranya iman ini tidak ditingkatkan, di-upgrade untuk iman yang seterusnya, dia akan dalam keadaan berdosa karena dia ada daya upaya untuk cari ilmu tapi dia tidak pernah belajar. Tuan-tuan rahmati Allah Subhanahu wa taala. Betapa penting nilai iman untuk kita tuai pada bulan Rajab ini, sebagaimana iman-iman para sahabat yang terdahulu, mereka menuai iman ini 6 bulan sebelum masuk dalam Ramadan. 6 bulan sebelum Ramadan lagi mereka sudah mempersiapkan diri mereka. Tanya diri kita, apa persiapan kita untuk berjumpa dengan Ramadan? Sebab itulah Nabi SAW mengajarkan doa kepada kita yang dibacakan oleh imam tadi. Allahumma barik lana fima razaqtana. Ya kan? Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Ya Allah, ya Tuhan kami, berkatilah kepada kami untuk kami berada dalam bulan Rajab, untuk kami berada dalam bulan Sya'ban. Apa makna berkat? Allah Subhanahu wa taala memberikan kita satu tempoh masa. Allah Subhanahu wa taala memberikan kita ruang dan peluang untuk berada di bulan Rajab ini. Makna berkat itu, mudah-mudahan Allah memberikan kita kekuatan untuk mendirikan salat 5 waktu. Allah memberikan kita kekuatan untuk membuka Al-Quran yang lama tersimpan dalam almari. Allah memberikan kita kekuatan untuk bangun subuh, salat berjemaah. Sebelum subuh lagi sudah tahajud. Kita berapa ramai pada hari ini, subuh jam 11, tahajudnya tidak ada, terkejut baru bangun. Tuan-tuan rahmati Allah Subhanahu wa taala, kalaulah iman yang kita tidak nilai, yang kita tidak tuai daripada bulan Rajab ini, saya kira apabila masuk bulan Ramadan nanti, kita akan mendapat hasil yang buruk, kita akan mendapat hasil yang rugi. Sebab apa? Sebab kita belum persiapkan diri kita untuk berjumpa dengan bulan Ramadan yang mana Allah Subhanahu wa taala muliakan bulan Ramadan. Tuan-tuan rahmati Allah Subhanahu wa taala, maka apakah persiapan kita, persediaan kita untuk berjumpa dengan bulan Ramadan yang mana setelah tadi kita diajarkan doa, berkatilah kami pada bulan Rajab ya Allah, bulan Sya'ban ya Allah, bulan Ramadan masukkanlah kami ya Allah, panjangkan umur kami ya Allah. Apakah amal untuk meningkatkan iman? Yang pertama, Allah Subhanahu wa taala mengajarkan orang yang memiliki iman ini adalah dengan memperbanyakkan sedekah. Tuan-tuan rahmati Allah Subhanahu wa taala, berbanyakkanlah sedekah dalam bulan bulan Rajab, Sya'ban dan juga Ramadan. Karena sedekah pada bulan-bulan ini Allah pasti akan menambahkan lagi lipat kali ganda yang tidak sama macam bulan yang biasa kita bersedekah. Kalau Jumaat yang dulu-dulu, bukan Jumaat yang sekarang, meskipun gajinya besar, tapi dia bilang, Ustaz, saya pernah belajar. Ustaz tu bilang kalau sedekah mesti ikhlas. Jadi saya setiap Jumaat RM1 1 minggu, RM1 1 minggu. Tuan-tuan, ubahlah kehidupan. Janganlah menjadi orang yang kedekut. Kita gaji besar, meskipun gaji yang sikit, tapi kalau kita berinfak ataupun sedekah, hadis qudsi apa? Infaqu wa yunfaqu alaik. Berinfaklah kamu wahai anak Adam, nescaya Allah akan tambahkan lagi infak kepada kamu. Kalau bulan yang lain Allah sudah bagi kita, apatah lagi bulan yang Allah muliakan, apatah lagi bulan yang Allah besar-besarkan. Kalau ganjaran pun Allah sudah bagi yang besar, apatah lagi kalau kita sumbangkan harta yang besar, meskilah pulangan kita akan menjadi besar. Allah sebut ya ayyuhalladzina amanu anfiqu mimma razaqnakum. Wahai orang-orang yang beriman, tengok, mau tambah iman kita,
mau jadikan iman kita sentiasa tinggi, sebab iman ini yazidu wa yanqusu. Iman ini kadang-kadang di atas, kadang-kadang dia di bawah. Minggu ini mau baca Quran, minggu depan tak mau sudah baca WhatsApp sejak 1 minggu. Minggu ini mau pergi masjid, minggu depan bye-bye. Jadi cara untuk kita mulakan bulan Rajab ini dengan amalan kita, memperbanyakkan sedekah. Ya ayyuhallazina amanu anfiqu mimma razaqnakum. Berinfaklah kamu dengan harta-harta yang telah aku infakkan, rezekikan kepada kamu. Itu dari segi kelebihan dia yang luar. Tetapi bila kita kaitkan kelebihan ini, infak ini dengan bulan Rajab yang kita akan pergi bulan Ramadan, adalah tujuan bersedekah, tujuan infak ini sebenarnya untuk menyucikan hati kita. Untuk menyucikan, membersihkan hati yang telah lama kotor. Untuk membersihkan hati yang telah lama dibuai dengan kelalaian dunia. Untuk membersihkan hati kita daripada semua keserabatan, kemaksiatan, kemungkaran yang pernah kita lakukan selama hidup. Maka tujuan kita bersedekah, berinfak pada bulan Rajab yang kita mulakan sebagai penuaian, pembubuhan kita pada bulan ini, mulakan dengan bersedekah. Tuan-tuan rahmati Allah Subhanahu wa taala. Tadi saya sebut syarat masuk syurga mesti dengan iman. Mesti dengan iman. Kalau masuk syurga syaratnya dengan iman, mestilah syarat masuk syurga juga mesti dia punya hati kena suci. Sedangkan salat saja, kalau tidak suci kita punya pakaian, diterima tidak salat? Tidak. Ini kan lagi tempat Allah, syurganya Allah. Mau masuk syurga Allah, mestilah ada iman, dan iman itu daripada hati yang suci. Itu yang pertama. Amalan yang kedua, memperbanyakkanlah zikir. Banyakkan zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Makna zikir ini apa? Tidak khusus kepada subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, tidak. Zikir ini satu peringatan yang mengingatkan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan dan puan-puan yang hadir pada malam ini sedang berada di satu majlis zikir. Majlis yang mengingatkan tuan-tuan dan juga saya kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah sebut dalam surah Al-Anfal ayat yang kedua, innamal mu'minuna idza dzukirallahi wajilat qulubuhum. Hanya saja orang yang beriman ini, orang yang hanya memiliki iman ini, apabila dibacakan ayat Allah, maka akan gemetar takut hati dia. Kenapa takut? Karena ingat, iman ini dasarnya mesti ada takwa. Apa makna takwa? Kata Sayyidina Ali karamallahu wajha, at-taqwa khawfu minal khalil wal ridha'a bil qalil wal 'amalu bit tanzil wal isti'dadu li yaumir ra'il. Takwa itu yang kita dengar setiap hari Jumaat. Setiap hari Jumaat kita dengar, bertakwalah kamu kepada Allah dengan sebenar-benar takwa. Takwa yang bagaimana? Takwa yang boleh menjadikan diri kita takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Saat kita mendengar kalimah-kalimah Allah, saat kita mendengar laungan azan, yakni berupa laungan Allah menyeru pergi masjid, maka hati kita akan takut, hati kita akan gemetar untuk bersegera pergi ke masjid Allah Subhanahu wa taala. Tapi kita hari ini sembahyang sekadar sembahyang. Baca Quran sekadar baca Quran. Nak, kenapa sembahyang? Tak tahu. Sebab saya tengok bapak saya sembahyang, saya sembahyanglah. Jadi kalau bapak dah sembahyang, tak sembahyanglah? Tak. Nak, kenapa baca Quran? Bapak saya marah Ustaz kalau ada Dia lebih takutkan bapaknya berbanding takutkan kepada Allah. Maka ini takwa yang tidak wujud dalam diri mereka. Untuk menyemai takwa dalam diri, untuk mendapatkan iman. Iman ini sangat mahal. Tidak boleh dijual beli. Iman ini berharga. Maka dia wajib melalui satu jalan yang disebut sebagai jalan orang yang bertakwa. Jalan orang yang bertakwa. Apa makna takwa tadi? Dia takut kepada Allah Subhanahu wa taala, merasakan dirinya diawasi, merasakan dirinya sentiasa diperhati. Di mana kita berada, kita takut buat maksiat. Meskipun kita beribadah, kita rasa takut kepada Allah karena Allah melihat hati kita. Yang kedua, khaufu minal qalil war ridha'a bil qalil. Kita reda dengan perkara yang sedikit. Apa makna reda?
Allah Subhanahu wa taala memberikan kita sebanyak-banyak nikmat. Sama ada yang pernah tidak kita minta sama Allah, ya Allah panjangkan nafasku, aku hari ini semput, pernah tidak? Ya Allah kuatkanlah tulang sumsumku, tidak boleh aku duduk sekarang, pernah tidak? Ya Allah sampaikanlah aku pergi masjid meskipun ada kereta, tidak pernah tuan-tuan. Itulah nikmat yang Allah berikan meskipun kita tidak pernah minta sama Allah. Maha pemurahnya Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu Allah sebut, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kalau kamu kira akan nikmat Allah, tidak ada satu manusia pun yang mampu mengira, menghitung nikmat yang Allah berikan kepada kamu. Maka Allah berikan nikmat ini secara berasing-asingan. Ada orang yang ini dikasih rumah besar, dikasih kereta besar, tapi kebahagiaan dalam rumah dia tidak ada. Ada orang yang ini rumahnya hanya rumah kecil, pondok saja, Xbox pun tidak ada. Minta maaf ya kalau di sini ya. Xbox pun tidak ada. Tapi kebahagiaan yang Allah berikan sangat luar biasa untuk keluarga-keluarganya. Nikmat jangan kita persoal. Allah berikan walaupun sedikit, tetap kena redha. Ini tidak. Kita nampak orang kaya pada sedikit pada kita, bawa kereta limpas kampung, kereta besar, terus dia ajar lagi anaknya. Coba kau tengok anaknya, kumpau nih orang nih, sombong. Kita belum lagi tahu dia bagaimana. Kita ada iri hati tuan-tuan. Kita ada perasaan dengki dengan orang. Tak boleh melihat kesenangan orang, tak boleh melihat kelebihan orang. Itukah yang dimaksudkan beriman ataupun bersyukur pada Allah? Adakah kita dikira sebagai bersyukur selagi mana ada perasaan dengki kita pada manusia yang lain yang Allah berikan kelebihan pada dia? Agak-agak tuan, kita ni orang yang bersyukur tidak? Ustaz, saya orang bersyukur, tapi pada masa yang sama dia iri hati dengan orang. Agak-agak syukur tidak? Tidak. Syukur itu redha dengan perkara yang sedikit. Hati mesti disucikan, hati mesti dibersihkan. Cara dia bagaimana? Tadi ingat, cara dia kena banyakkan sedekah, kena banyakkan berinfak, kemudian ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah sebut apa? Innamal mu'minuna idza dzukirallahi wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim zadat imana. Apabila diperdengarkan Al-Quran, bacaan-bacaan berupa Al-Quran, ada kalimah-kalimah Allah, maka akan bertambahlah iman dia. Iman dia akan bertambah. Tuan-tuan yang rahmati Allah Subhanahu wa taala, yang seterusnya cara untuk kita mengimarahkan, meraihkan bulan Rajab ini, selain daripada banyakkan sedekah, selain daripada banyakkan ingat kepada Allah, hadir majlis ilmu. Tuan-tuan sekarang ni berada di majlis ilmu, ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang seterusnya kita mesti Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ini saya lupa. Memperbanyakkan puasa pada bulan Rajab sebagai persediaan kita untuk bertemu dengan bulan Ramadan. Ada satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Muslim, nomor hadis 1066. Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, afdhalus salati ba'da salatil maktubah as-salatu fi jawfil lail. Salat yang paling afdal selepas daripada salat fardu 5 waktu adalah salat pada waktu malam. Nih, kalau mau tingkatkan iman, bangun waktu malam. Salat yang terbaik selepas salat fardu, salat tahajud. Wa afdalus siyami ba'da siyamir Ramadan as-siyamu fi syahrillahil hurum. Dan sebaik-baik puasa setelah berpuasa bulan Ramadan adalah berpuasa permulaan pada bulan Rajab. Berpuasa pada bulan Rajab. Cuma ada beberapa ulama yang mempertikaikan, Nabi tidak pernah menyuruh kita puasa bulan Rajab. Nabi tidak ada sunnah untuk kita berpuasa bulan Rajab. Ya, tuan-tuan rahmati Allah Subhanahu wa taala, setiap bulan Allah jadikan berlainan-lainan dia punya ganjaran, berlainan-lainan dia punya pahala. Bulan Rajab ini memang Allah tidak khususkan berpuasa, tetapi Nabi menggalakkan kita untuk berpuasa
Nabi menyuruh kita untuk berpuasa sebagai tanda untuk memuliakan bulan Rajab yang akan memberkati kita sampailah kepada bulan Ramadan, yang akan menjadikan hasil pada bulan Ramadan itu nampak hasil yang luar biasa. Saya heran, ramai manusia pada hari ini dia suka mencari hukum yang tidak masuk akal. Perkara baik dia bilang bid'ah. Perkara yang buruk dia tak mau tentang. Orang mau puasa bulan Rajab dia tak suruh. Dia bilang Nabi tak pernah puasa. Nabi tak suruh puasa bulan Rajab. Kenapa mau puasa? Nanti masuk lagi bulan Sya'ban, buat kenduri-kenduri tahlil lagi. Kenduri kematian lah, apa segala lah. Ini jangan buat, ini bid'ah. Nabi tak pernah suruh. Tuan-tuan, selagi mana dia ada dasar dengan agama, selagi mana perkara itu merupakan perkara kebaikan yang tidak bertentangan dengan hukum hakam, tidak ada dalil pengharaman kepada hukum tersebut, perbuatan tersebut, maka lakukanlah dengan niat ikhlas kepada Allah Subhanahu wa taala dan mengharapkan berkat dan redha Allah Subhanahu wa taala. Maka saya kira dengan kecetakan ilmu yang saya ada pada malam ini yang tidak ada persediaan sama sekali, yang saya tekankan dalam pengkongsian pada malam ini adalah tentang iman kita, tentang takwa kita, tentang amalan saleh kita yang kita mesti bawa sampailah kita berjumpa pada bulan Ramadan. Mulianya bulan Ramadan ini tuan-tuan, seluruh manusia menginginkan, sampai kita doakan waballighna Ramadan, semua manusia menginginkan bulan Ramadan. Karena apa? Bulan Ramadan ini satu bulan yang sangat mulia. Mulia karena apa? Mulia karena apa? Mulia karena turunnya Al-Quran pada bulan Ramadan. Ini lagi satu. Ini. Selepas saya tahu nih, saya akan bagi tahu tentang Al-Quran. Mulianya bulan Ramadan, bulan yang menghimpunkan seluruh pahala-pahala yang besar. Bahkan kalau digandingkan di antara 12 bulan ini, bulan yang paling terbaik, afdalus syuhur syahrul Ramadan. Bulan yang paling mulia adalah bulan Ramadan. Kenapa dia mulia? Kenapa dia agung? Sebab Ramadan itu telah diturunkan Al-Quran kepada dia. Tuan-tuan, sebut tentang Al-Quran. Asbab kemuliaan, mukjizat, kehebatan, keagungan yang ada pada Al-Quran itu sendiri, Allah menjadikan Jibril alaihissalam sebagai satu malaikat yang memimpin seluruh malaikat Allah. Karena apa? Karena dia telah memberikan wahyu berupa Al-Quran kepada Nabi Muhammad SAW. Asbab dengan Al-Quran, Allah menjadikan Jibril itu mulia, diangkat pangkatnya menjadi general ketua dibandingkan dengan malaikat yang lain. Nabi Muhammad bin Abdullah sampailah kepada Nabi Adam, dia punya nasab itu pun diangkat dan dimuliakan oleh Allah, dijadikan sebagai nabi yang pertama, nabi yang terakhir, yang akan membuka pintu syurga, orang yang pertama. Asbab daripada Al-Quran yang dia bawa dan sampaikan kepada manusia. Ramadan yang akan bakal kita duduk nanti, yang akan bakal kita jumpa nanti, mulia disebabkan Allah sebut dalam Al-Quran, Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi Al-Quran. Asbab Ramadan ini mulia karena turunnya Al-Quran pada bulan Ramadan. Dalam bulan Ramadan pula ada malam Lailatul Qadar. Malam Lailatul Qadar itu malam yang lebih baik daripada 1000 bulan jika beribadah. Asbab daripada Al-Quran yang turun pada malam Lailatul Qadar. Tuan-tuan tengok tidak? Semua ini makhluk-makhluk yang Allah jadikan ini, semuanya Allah muliakan, semuanya Allah agungkan, semuanya Allah pelihara. Allah jadikan mereka orang yang paling mulia. Allah jadikan bulan yang paling hebat. Allah jadikan malam yang paling baik di antara 1000 malam. Asbab daripada Al-Quran. Makna dia yang terakhir daripada saya 8:52, untuk meneruskan kehidupan kita, maka tidak cantik dan tidak indah sekiranya kita tidak pernah membuka Al-Quran.
kehidupan kita akan menjadi sia-sia, akan menjadi malang, akan menjadi paling buruk sekiranya langsung tidak boleh menyebut Al-Quran, tidak boleh membuka Al-Quran, tidak boleh membaca Al-Quran. Sebab itu kata Nabi SAW, Iqra'u Al-Quran. Di hadis Muslim nombor hadis 814, Nabi SAW bersabda, Iqra'u Al-Quran. Bacalah oleh kamu Al-Quran. Menggunakan fi'il amar. Baca, mesti mau baca, wajib kena baca, seolah-olah begitulah. Bacalah oleh kamu Al-Quran. Fa inna ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashabih. Karena sesungguhnya orang yang baca Al-Quran ini akan menjadi diberikan syafaat kepada dia pada hari kiamat. Sebab itu tuan-tuan rahmati Allah Subhanahu wa taala, setelah kita meneliti tadi, Jibril Allah angkat, Nabi Allah muliakan, Ramadan Allah muliakan, malam Lailatul Qadar Allah muliakan. Tidak mustahil bagi orang yang berpegang teguh dengan Al-Quran, yang kehidupannya dasarnya Al-Quran, apa-apa dia kembali kepada Al-Quran, mustahil Allah tidak muliakan seperti mana Allah muliakan makhluk yang lain. Maka sebab itu kalau kita lihat cerita tahun 2010-2011, seorang mayat yang ditemukan di dalam kubur di Kelantan. Saya ingat cerita di Kelantan. Ya, digali semula kuburnya, digali, bukan tujuan untuk tengok, bukan, sebab mau dipindahkan ke tempat lain. Apabila digali, dikorek, sampailah keluar mayat itu, mayat yang sudah lama dikubur selama 20 tahun lebih itu, satu daripada tubuhnya tidak ada dimakan oleh tanah. Satu daripada kain kafannya bersih, suci seperti mana baru dimasukkan dalam kuburan. Tuan-tuan, apabila orang tanya siapakah mayat ini, jenazah ini, maka jumpalah kepada anaknya yang sedang bertugas sebagai guru ketika itu. Ditanyakan kepada dia, apakah amalan beliaumu sewaktu dia masih hidup? Mengapa jenazahnya tidak langsung dimakan oleh tanah? Tidak langsung disentuh oleh malaikat mungkar maupun nakir? Tidak ada kesan dipukul, tidak ada satu kesan darah yang keluar daripada kainnya, tidak ada satu kesan buruk daripada kain putihnya. Maka guru tadi berkata sebagai anak dia, bapak saya selama dia hidup, dia tidak pernah lekang daripada membaca Al-Quran. Mulutnya tidak pernah hilang daripada membaca Al-Quran. Tidak kira tempat, masa ataupun di mana-mana sahaja, dia akan sentiasa bersama kalamullah, perkataan-perkataan Allah. Tuan-tuan rahmati Allah Subhanahu wa taala, kalau sebelum kiamat pun Allah sudah buktikan kita dimuliakan dalam kubur, apatah lagi yang dalam kehidupan kita sekarang ini. Pastilah Allah akan jadikan kita darjat yang lebih tinggi berbanding manusia yang lain, disebabkan kita ada Al-Quran, kita membaca Al-Quran, kita mendampingi Al-Quran. Sebab itu tuan-tuan rahmati Allah Subhanahu wa taala, kata Al-Imam Syafi'i, man ta'allama al-Qur'ana 'azimat qimatuhu. Barang siapa yang mempelajari Al-Quran, dia belajar cara baca, dia amal bagaimana cara baca yang betul, dia ajarkan pula kepada manusia yang lain, maka kata Imam Syafi'i, azimat qimatahu, dia akan mendapat kemuliaan yang ada pada Al-Quran. Mu'jizat yang hebat itu yang ada pada Al-Quran sampai boleh jadi agung, semua pindah kepada manusia yang berpegang dengan Al-Quran. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita pada bulan Rajab ini sebagai permulaan langkah untuk kita menuju ke bulan Ramadan dengan amalan-amalan yang dihiasi takwa, iman, amalan saleh kita, insya-Allah taala. Dan apabila kita beramal ini, ingatlah amalan kita itu mestilah diniatkan dengan ikhlas agar dia mendapat ganjaran yang serupa seperti mana kita beribadah satu malam pada bulan Ramadan, kita akan mendapat seperti mana kita beribadah pada bulan Rajab, berpuasa pada bulan Rajab, kita akan mendapat pahala yang besar yang Allah ganjarkan pada bulan Rajab ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala juga mengkurniakan kepada kita rezeki yang panjang, umur yang panjang, rezeki yang murah, umur yang panjang, kesihatan yang berkekalan, dan sentiasa menjadikan kita orang Islam yang beriman dan istiqamah dalam agama kita
dan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala, serta memberikan kita takwa yang sebenar untuk kita terus beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan juga pada malam ini Allah Subhanahu wa taala memberikan kita rahmat, kasih sayang, berkat untuk masuk ke syurga Allahu Rabbul Alamin. Saya rasa itu sahaja daripada saya. Saya mohon ampun dan maaf sekiranya ada perkataan yang menyindir, ada perkataan yang tidak bagus untuk dipercakapkan. Adapun yang baik semua datang pada Allah, yang buruk datang pada diri saya sendiri, kelemahan saya sendiri, kepenatan saya sendiri, dan moga-moga Allah membalas semua yang ada pada malam ini, membalas dengan kebaikan syurga Allah dan juga nikmat yang terbesar Allah berikan di syurga. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan wa qiyamuhu fil lail wa qiyamuhu bil Quran wa ala alihi wa ashabihi wa barik wa sallim. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil wahdina as-siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin wa siddiqin wa syuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa ya arhamar rahimin. Allahumma jammilna bil afiyati was salamah wa haqqiqna bit taqwa wal istiqamah wa a'idna min mujibatin nadamah fil hali wal ma'al innaka sami'ud du'a. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbawna shighara wa li jami'il mu'minina wal mu'minat والمسلمين والمسلمات والمعلمين والمعلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها السلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. وبالله التوفيق والهداية والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.